nasz Mikołaj i amerykański przeblikanie. Ecie, mocka samużech jamrował o tym, że Blank się nie piastuje naszych szykownistych zwyków, a ino ludzie sam tutaj robią ze się afy i kopierują, podżyźniają wszystko, co się przykludzi z Ameryki. Nie będę na teraz sam dzisiaj molędził i wspomna ino Mikołaja. Ja Mikołaja, wszystkie samtejsze ludzie genau miarkują, kto to był ten Mikołaj, kiedy przylazował ku dzieckom ze miechem pełnym gyszynków albo ze hasiem i prądkiem. A od kiedy z tych lat sztyć sam to jeden przeblikaniec, ten amerykański disneyowski Mikołaj, taki ci krojcąg cwerga ze gargamelem, na tych jego sunkach ciągniętych bez lelenia, bez takiego rynifera ze szarłatnym, łożyrokowym kicholem, którego mianowali Rudolfem. I jeśli wezmacie na śląski Mikołaj wandlował się od jednego biszopa Miry, miasto w teraźniej Turcji, to ten już zaś amerykański przeblikaniec mieszkał wezmać kajsik w Laponii, kole północnego bieguna. No i teraz chciał ich sam teraz opowiedzieć 100 pieroński cufar, który się nie wtorym latoś przytrywa. A było to podlegaje tak. Na tym biegunie północnym, na tym ze niemiecka mianowanym Nordpolu, była głęboko noc. Ten święty amerykański Mikołaj siągnął po swojej bryle i napoczął czytać briefy, które ku niemu od poróch tygodni przylazowali. Święty Mikołaju, czy to w tym jednym, we moim łońskim listecku prosiłech cię o zwekslowanie Warszawy na Budapeszt. I już jest blank znieskorzony, nie zawczasu, teraz chciałbych, co by we Polsce byli Chiny. I no teraz skrzywił się podśmiewnie fresa Mikołaj. Te Poloki same nie miarkują, czego tak na istok są. We stanie wojennym śpiewali, co by Polska była Polską. Zatem już zaś miała zostać drugą Japonią, a jeszcze blank niedawno Irlandią. Siągnął starzyk po następno kuwerta. Rostomiły panoczku, będę wdzięczny za każdego posła, który przyjdzie ze partii Polaków narodowości kaczyńskiej do mojej partii, ze blank srogą Zosą Zbyszek. Wiecie, święty zmoszczył brwie, no, nie gryfnie tak prosić o cudze gradzki, nie gryfnie. Musza blankna isto porozprawiać z tym chłopem ze Krakowa. Rostomiły Mikołaju, festelnie dziękuję za ten świński łeb i za ten wibrator, w której mi podciep za łońskiego roka. Mógłbyś mi ale latoś posłać zegówek, który pierdzi i taki srogi kichol Kaspra, takiego Hanswursta. Ty stary pierdoło, czytał nasz Mikołaj darzy. Ja już tyżech się bawił we Mikołaja, ozdobałeś ludziom przy werku jabłka i bombony, a oni, te Poloki, do ostatka miało być stali, pieronem nie mam cierot. Święty Mikołaj pokiwał głowiczką i zamrącał pod fuziskiem. Ja chłopie, ludzie są pieronem niewdzięczne. W większych listeckach, w małych, srogich briefach jeden prosił, co by mu nie odbierać krusu. Inszy pilu na sroksze zajmanie się Europą bez Niemcy, a jeden istny Brunek, prezydent, uskargował się, że go wszystkie mają za flaszka knut. Na ostatek Mikołajowi wlazł w Grace brief ze gorką prośbą. Mój ty rostomiły Mikołaju, suplikował wajochop, którego mianowali Dunek. Ja cię festelnie proszę, co byś retnął te nasze euro. To ci jest pieronem ważne dla mojego kraju.
A mrodziaty starzyk stropił się festenie i powiedział tak prawdą Dosia i do tego swojego Rudolfa. No, chłopie, ale o co ty tak naisto mnie prosisz, Dunek? Mam retnąć ta oj rozuna, albo sprawić sobie polskie fuzbaloki, już założełkoma na klotach, wyleźli ze grupy na łączo z tego Euro 2012. Bez pora minutek targał ta swoja broda medikową, a za tym mruknął. Przecież jedne i drugie to musiałby być jakiś cud. Tuż no ja bardziej letko będzie mi zwekslować na całko Polska we te Chiny, prawda? No i na ostatku ten krojców Cwerga i Gargamela wypokopił i że zakulwito się na ziemia, tam do tych Polaków, to że zawdy i wszędy muszą festelnie bajzlować. Wjechał na tych swoich sunkach do nos, ciągło go capienie do niektórych wonioczka, jednego kafeju reklamowanego sam tutaj we każdej telewizji, a trafiło ci to, jak zawdy u Amerykanów kolegodów, blank wylewili, na boczną gęzić od jednej chałupy do drugiej, ludzie go przyjmali, jak i swoich kapelunków po kolędzie sam szluknął, tam wysłopiał doczko, a nie był to naisto ani ty, ani kawy, miarkujecie o czym ja godam, nie? Zawdy jednakowoż musiał pytać ze tych chałupów, bo bali dziecka nie uwierzyli, co i u Mikołaja była kryza, jak we całej Europie, o czym nasz minister finansów, Cingim Fanzoli, bo dziecka napoczli za nim ciepać kiźnikami, lotkuglami i czym tam jeszcze, a śniega nie było. Tak ci też go wyciepli na zbyty pychol ze wszystkich tamecznych familoków, no i na ostatek ten iptowaty Mikołaj wylądował w jakimś skrzynku we Chorzowie. W los rań obsztalował dla się jedna laga, druga laga, a iże już coś ich szluknął z korzy, tuż ty się borod naprał. Ten jego rynifer ze szarłatnym kicholem wysmycał go ze tej knajpy i już na tym frisznym lufcie napoczli wróz łoba na całki Carpenter Wiskal. Cicha noc, święto noc. Oj, gin z pnioków.